Yo, borok be borok sini laimalia, borok ni mokol dalar by khafajak ha, borok ni khunju dalar by mutu jagla ha, borok tei khoroksano kusu kama naimeya, borok nini munui jag mukhangno naithokjak gya, nini muktui no se naithokjago, borok nini samung kaham tangfro kebo nukgya, fia kisasuk derama koroma tongkhe joto nuksinai, nini bwsak kwran kuphur kwchung no naithokjak gya, bwsakni kolom tui tei thui yorjak nukhe se naithokjago, mal mata rokni slai teibo borok rok yaglaibai ha, sungsar belai kirima sungsar. Hello, Knadi. Musa mayung rok phano se nakrlai kuguano, musui mosok mera rok se khakchanglai kuguano, sui tok ami rok se hamjaklai kuguano, fia borok hongjaknai rok sabjaklanglia, fia borok hongjaknai rok kwthalailangliya. Jotono jani ja bagui simi wansokbai ha, saksa kaham tongwam bagui hamya khlaibai ha, saksa kuchuk kawam bagui buino sukluk mawo, saksa kwthang tongwam bagui buino buthar mawo, walai suklai ingma thagya oha sakao, kablai koglai khnama thagya bebak jagao, krima sungsa o sungsa. Omo kubui kothomasi jotono khnadi, omo tabokno gotewi tongo. Yo, kroksa krokni samung kaham tangwa chengkhebu, chuba wani khakaya wi tesi kebeng baiwu, laijak sijak kiri wi de haiba wngbai jalang, sijak chajak kiri wi de haiba risi nanglang, kisa misa chaya tongkhe munui srang baiwu, kisa misa kaham nukhe jolwa srang baiwu, tongthai jaga krikha o sungsaro, kaham no borok rok chajakliya, hamya no se chajak thangsibu. Age jorao musa mayung no se chung kirilaimani, tabokhe borok bai borok sma kirilaisibu, borok wngkutui borok no kirikhe o borok bomhai wngkhana. Afakaitor nungchini o sungsar no chubadi, nungchini o sungsar no khosawinadi, omo ani surimung sukna hawo wngmahai, o sungsaro bo omhai no khlaidi, afa omo no ani surimung. Amen.